Oh, becat. Becat. Berarti adi rasa kebes. Berarti yén sing becat sing nyak kebes. Sing nyak kebes. Adi rasa kebes. Adi rasa kebes. Bibihé mamunyi. Yén sing cepet sing nyak kebes. Kadi kebes. Adi rasa kebes. Bibihé mamunyi. Suba tiang ngorahin. Kadi rasa kebes. Bibihé mamunyi. Oh, nyak. Nyak, nyak. Kebesné becat nih kan. Kan jak rabiné asal becat kebes. Ya, ya. Ini, oh, terus di sini, terus. Tak kelihatan lagi. jero? Kita terhibur, no, Bli. Banyak, banyak bisa dipetik. Nah. Inilah dari Angga Puri. Kadut. Oh, yén iraga mayadnya. Nah. Oh, yén sing maan waktu. Sing maan waktu. Jinah pipis dadi anggon mayadnya. Benar. Yén sing lah pipis, waktu ada ngayah dadi masih. Ngayah di hari H-né teken jeg nengil. Adi nengil. To madan mayadnya menep. Oh. Mayadnya masih ada. Mayadnya masih. Daripada si Dori teka jeg uyut, ni kuang kétoang, ni kuang kéné, ni kéto. Sing mayadnya ada. Benar. Jeg teka karena nengil. Nengil. To mayadnya masih ada. Mayadnya masih. Nah, dini raga maan contoh aja Angga Puri ni. Ada. Nyan visualné Bu Agung, Bu Jero memberikan contoh. Benar. Contoh ni gedénan bin, yadnya ni luar biasa. Ada. Angga Puri ni to madan nyalanang taled tulad tulud. Taled tulad tulud. Taled tulad tulud. Taled ni. Taled ané madan taled tatakan dasar. Oh. Dasar raga mayadnya, dasar raga dadi Angga Puri, ring luhur. Tuh, dasar. Dasar né. Tuh madan taled. Taled. Tulad. Tulad. Memberikan contoh Angga Puri Blahbatuh memberikan contoh dengan yadnyanya yang sukses. Tulad. Tulad. Tulud lantas. Tulud né. Uling duri nulud memberikan dorongan pang ida dané né nyak bersatu maju ajak mengejang to manggan Angga Puri né utama. Nah, iya, cari. Biar suba kéto. Benar. Nu masih ada pelih nih. Ada nu? Benar, raga dadi jelema nak pelih, ben pelih, ben Benar. Ben pelih nak mendampingan. Ah, pasti ada pelih nih. Nah, cara iya, iya. Tiang jadi dados pragina, minab wénten singsal kidik, kirangan kidik, akéhan liwatan kidik tiang mamunyi, titiang nunas geng rena sinampura. Taler ring Ida Betara sané malingga malinggih iriki ring Pura Penataran Gedong, taler Ida Dané Angga Puri taler titiang nunas geng rena sinampura. Tet, bénjang pungkur malih wawanin, yén wénten malih titiang tunggu teleponnya, Bu Gung. Dengan gamelan tiang siap. Nggih. Mangkin kaping untat sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Suksema.